Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Республика хаҫачӗсен ҫӗнӗ кӑларӑмӗсемпе паллашатпӑр. Иртсе пыракан эрнери пичете тишкеретпӗр. Ҫак кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм, паллах, Чӑваш Ене Раҫҫей сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Вероника Скворцова килсе кайни. Пур хаҫат та ӑна халалланӑ материалсем пичетлерӗ. Министр ытахальтен килмен, паллах. Вӑл Шупашкарта ӗҫленӗ кун республикӑшӑн та, ҫӗршывшӑн та питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ пулса иртрӗ. Пӗрремӗшӗ тӗп хуламӑрӑн Алькеш микрорайонӗнче тахҫанах кӗтнӗ поликлиника уҫӑлчӗ. Малашне кунта пурӑнакансем аякри пульницасене ҫӳресе хӑшкӑлма пӑрахӗҫ. Ҫӗнӗ поликлиникӑра аслисен те, ача-пӑча уйрӑмӗ те пур. Унсӑр пуҫне шӑл юсамалли ятарлӑ пӳлӗмсем ӗҫлеҫҫӗ. Кунта халӗ 8000 ҫынна йышӑнма хатӗр. Часах вара поликлиникӑна ҫӳрекенсен йышӗ икӗ хут ӳсӗ, пӗлтерет «Советская Чувашия» хаҫат. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пульницӑна уҫнӑ май ҫакна палӑртрӗ. Алькешсем ҫӗнӗ поликлиника ыйтнине тивӗҫтертӗмӗр. Ҫамрӑк ашшӗ-амӑшӗн кӑмӑлне шута илсе аслисемпе ачасен уйрӑмне те пӗр вырӑнтах йӗркелерӗмӗр. Вероника Скворцова министр Шупашкарта ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ сывлӑх сыхлав учрежденине уҫма та хутшӑнчӗ. Онкологи диспансерӗн ҫӗнӗ корпусӗ малашне Раҫҫей шайӗпе ӗҫлеме пуҫлӗ. Унта чирлисене хирурги меслечӗпе сиплӗҫ. Чебоксарские новости хаҫатра ҫырнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ пульница сывлӑх сыхлавӗнчи чи ҫӗнӗ меслетсемпе усӑ курма май парать. Хальччен кунта ҫулталӑкра 7000 операци тунӑ пулсан, малашне 12 пине яхӑн ҫынна сиплеме пултарӗҫ. Вероника Скворцова Шупашкарта пулнӑ май ытти сиплев учрежденийӗсен ӗҫне-хӗлне те тӗпчерӗ, тухтӑрсемпе, пациентсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳреве пӗтӗмлетнӗ май Чӑваш Енре медицина пысӑк утӑмсемпе аталанать тесе хакларӗ. Ытти регионсенчи специалистсене паллаштарас тӗллевпе Раҫҫей сывлӑх сыхлав министерствин коллегийӗн черетлӗ ларӑвне Шупашкарта ирттерме сӗнчӗ. Суйлавччен икӗ эрне юлсан Чӑваш Енри социологсем ыйтӑм ирттерчӗҫ. Ыйтӑвӗ пӗртен пӗрре. Ҫитес вырсарникун суйлав пулас-тӑк эсир хӑш партишӗн сасӑланӑ пулӑттӑр? Хыпар хаҫат черетлӗ номерте ҫак ыйтӑма пӗтӗмлетнӗ. Социс ушкӑн ыйтӑмне 7700 ҫын хутшӑннӑ. Кӑтартӑвӗсем вара ҫапларах пулса тухнӑ. Суйлавҫӑсен 55 проценчӗ Единая Россия партишӗн сасӑланӑ пулӗччӗ. Унтан Справедливая Россия виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш вырӑнсенче КПРФ тата ЛДПР. Суйлавҫӑсен 16 проценчӗ хальлӗхе хӑйсен шухӑшне уҫӑмлатман иккен. Чӑваш Енри социологсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Дмитрий Борцов каланӑ тӑрӑх, Единая Россия парти ыттисенчен чылай малта пулнинчен ним тӗлӗнмелли те ҫук. Пӗрремӗшӗнчен, ку партие Владимир Путин пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ, паян кун та ҫӗршыв президенчӗ Единая Россия партие чи шанчӑклӑ политика вӑйӗ тесе хаклать. Иккӗмӗшӗнчен, халӑх ҫӗршыври улшӑнусене тӑнӑҫлӑха ырласа йышӑнать. Паллах, хӑш-пӗр ҫынсен суйлавччен шухӑш-кӑмӑлӗ ылмашӑнма та пултарӗ, теҫҫӗ социологсем. Анчах партисен шайлашӑвӗ хӑшӗ мӗнле вырӑнта пулни улшӑнмасса шантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчи социаллӑ ыйтусене татса пама, ҫул-йӗр юсама тата ҫӗннисене сарма республика бюджетӗнчен уйӑракан укҫа калӑпӑшне ӳстерме йышӑннӑ. Кун ҫинчен Грани хаҫат пӗлтерет. Нумай пулмасть химиксен хулинче кӑҫалхи ӗҫсене пӑхса тухрӗҫ. Лару-тӑрӑва сӳтсе явма Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркесӗрлӗхе тӗп тума тӗллев лартрӗ. Хула ертӳлӗхне вара управляющи компанисенчен ҫирӗпрех ыйтма хушрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарсене тав тумалли сӑлтавсем те ҫук мар. Хаҫат пӗлтернӗ тӑрӑх, Михаил Игнатьев хулара ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисем йышланнине палӑртрӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе пысӑк калӑпӑшлӑ инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Ҫамрӑксем валли тухӑҫлӑ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Хӑтлӑ та хаклах мар ҫурт-йӗр ҫӗклеҫҫӗ кунта. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗнӗ Шупашкаршӑн пӗлтерӗшлӗ ытти нумай-нумай ыйтӑва та хускатрӗ хула хастарӗсемпе тӗл пулнӑ май. Грани хаҫатра кун пирки питӗ тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Пирӗнпе пӗрле эсир те ӑна тупса вулӑр. Ҫакӑнпа паянлӑха вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.